Halleluiah. Nuam ei mate. Late nambat 122 ah, lawmten Topa inn a pai ni hong cih ciang ka kipak hi ci mate. Tunin ei Topa inn a pai kha i hih manin ah, a kipak hi hang, a lungdam hi hang. Mundang a om hi lo in ah Topa inn sunga om ahih manin i lungdam, i khamuang, ama inn a i pai pen nuam zungzung hi. I lungnuam zungzung hi cih gen nuam hang. Lai Siangtho sim ding. Late nambat 27, tang 4na le tang 8na kong teel hi in ah, hua lai ah hong lak in ah, i vekpi in ah simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Topa tung panin na khat ka ngen khin a, tua ngenin ka zon ding pen Topa inn sungah ka khan tawntungin om ding, Topa hoihna et ding le ama biakinn sungah thudot dingte ahi hi. Simkhawm ni. Ka mai zongzong in na hong ci khin zo hi. Keimah in nangma tungah, Topa aw, nangma mai kong zong hi, ka hong ci hi. I simkhiat a kammalte Topan i tan ciat a dingin thupha hong pia ta hen. Tua i simkhiat teng pen ei a ding hi pah lele maw? I simkhiat teng pen a den ciang a bang dang a kigen kei zongin hih teng a manpha hi khin. In thulu khat hong teel ding in ah, Pasian mai zon ding teel zon hi cih tua khat, thulu khat hong ning guan ing. Hih lai munah Pasian mai bang hanga zon di thupi a, bang hanga teel di hiam cih leh, ei pen amah hong piansak mate. Amah hong piansakte, ama lim le mel suna hong piansak a tate, a it penpen a tate. Tua ahih manin a itna laigil a tapa Jesu hong piak a tate i hih manin, tua hangin ah i kizopna kitat khempeuh pen, kizopna kitat khempeuh pen hong kipeh kik ahih manin ah, i Pa amah a muanhuai penpen i Pa ahih manin ah, a mai zon ding pen na dang leitungah teel di tampi om mah inteh. Tua hi taleh ama mai zon ding pen teel masak a nei ding. Tun biakinn i paina zong mate ama mai zong di i teel masak nai ve. Tua hi kei leh i hih nop zawk tampi tak om di e. A tuni bel bangbang leh biakinn pai kei leng zong mate, biakinn pai kei leng zong hong kithei khol kei nante cih zong om thei. Ahi hangin ah amah it ngaungau hih manin ah, amah ngai ngaungau hih manin ah, a biakinn sung tung nuam le pai nuam ngiat a, lunggulh a, amah a teel a, a mai a zong a, a pai hi hang cih tunin gen masa nuam hang. Koi khat vei ding to dih nei guai. Ei. Khat vei ding phot mahmah dih nei. Ei, kizia phot dih nei. Ei, kizia ziahziah nei. Ei, kizia gawp dih nei. Amah khat veivei i tut a sawt cianga banga, i mit khawng mate amah le mang kituah dandan in e. Pulpit tunga dingte khawng kimu nawn lo. Sia Kim Thang in nong neu muh semsem te nong mu nawn kei di a cih khawng tung thei e maw? Nidangin a ka nun bang ciam cih leh, ka kikhop uh ciah khat veivei amah lusu thei. Nu nang a bang ci lusu na ci. Ni guk sung lo kuan in ah, hih ni khat, Nipi ni kikhop cianga tua ni guk sung i nasepna, i gimna in hong zen in hih ci tut ciah i mut suak ngaungau e hong ci kei e maw? Tua dan zong om thei. Halleluiah, sagih vei ci phot dih nei. Halleluiah. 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 Diandian se a kaih dan zong maw? Ei, na tu vo le lungdam ei le. A tawp dek tawh kiban kaito kik zel maw? Tuni hun uk bang na se peuhmah mate, koi lai Prime Minister te hiam bang a ci liang hi. Hi sitset mate, na se luai ven. Tha la hoih mate, Tha la hoih, mel la hoih hi lai ve. Pong ciuceu lai sam hih dan khawng maw. Ette huai mahmah, worship team te zong nakpi tan lungdam hang. Amau pen Pasian a dinga a kipumpiak taktak uh ahih manin nakpi takin lungdam hang. Topa a dinga kiphal ngiat uh ahih manin ah worship, biakpiakna i neih simin Topa nong ompih mate. Kha Siangtho sathau nilhna zong om ngiat hi cih lungdamna hong pulak ing. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni in ah hih lai muna dam lo a hong pai om le zong Topa in damna hong pia ngiat ta hen. Ama hopihna khat teitei tawh a ciah dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian mai zong ding cih mihing pen Pasian in a piansak pen amah phat ding, ama tungah biakpiakna pia dinga hong piansak hi zen ahi ve. I hamphat dan maw. In, nungak lai-atpipa na gen mah bangin ah Pasian pen en phat kei leng zong a phat ding a man nei e. Ahi hang en i phat khak pen mi hampha hi ngiat. Halleluiah. En phat kei leng zong Pasian pen a om ngei a na om ding maw. A phat ding dang na om ding. Lai in zong i sa mate, sing le suangte a kiko ma-in en amah i phat ah amah i letsak pen ei mi hampha maw. Tua in ah khatna bang gen nuam ka hiam cih leh, phatna tawh Pasian mai zong ni mate. A masa in ah phatna tawh Pasian mai zon ding pen teel ding. Tua hi in ah ei phatna tawh Topa lungdam ahih manin ei pen mi hampha hi ngiat limlim. Mihing a hong piansak, aw nei a hong piansak, mate, khut le khe hong piansak, hong neihsak, lungdam koh ding hi ngiat. En, hu hong kawm e maw. Hu nakpi taka Topa in hong kawm. Ahi hang a khat veivei ciangah aw, hong kop hu ahih lam va mangngilh zel, i lungdam koh ding khawng mangngilh kha zel maw. Tua ahih manin amah pen i phatna, i pahtawina, i biakpiakna pen i lungdamna hangah amah a phatphat, amah a pahtawitawite hi zaw hi hang. Jehoshaphat i phatna le pahtawina gen nuam ing. Khangtangthu nihna lian 21na na kimu thei hi. Tua sungah bang na om hiam cih leh, Jehoshaphat in ah galte nei mate, gal nei, a gal pen kuate hiam cih leh Ammon mite, Moab mite hi in ah, tuate in do ding in ah vai a hawm tak ciangin ah bang a man bang sawm hiam cih leh, 21na bang na gen hiam cih leh, tuate a kipat tak ciangin ah Topa tungah la sa ding le a hoih a siangthona phat dingin ah, a hoih a siangthona, Pasian hoihna siangthona phat dingin mate, mi a seh hi ci ngiat hi. Halleluiah. Gal do ding a sim ding a pai in ah, a man pen thau tawh bang tawh pang ding cihte zong om na ve maw. A tua kawmkal ah bang ci, Pasian a vangliatna thupi sa lua ahih manin ah, Pasian in phatna hang a na khempeuh kilamdangsak ahihnate le maw. En zong hih lai-ah i sak, phatna hangin mate na lamdangte piang hi i cihcih mate. Phatna sungah na lamdangte piang hi a cihcih. A aw lian bel siam keng in ah, tua i cihcih e. Phatna ah na lamdangte piang, cinate dam mate, lunggimte lunggimna tolhkhia, Topa in ama vangliatna hong musak. Tua ahih manin ah phatna pen a thupitna Jehoshaphat in ah tel lua ahih manin ah, Pasian phat ding, gal a tun ding ciangin ah Pasian phat ding pen hong thupisak. Tua pen amaute in bang ci hiam cih leh, Topa phat un, bang hang hiam cih leh ama hehpihna kip tawntung hi a ci uh hi ci. Tua Topa hehpihna kip tawntung pen thei uh ahih manin ah Pasian hong phat, hong phat tak uh ciangin bang ci, Ammonte, Moabte le Seir mual mite a pangsim ding Topa in koih a, amaute kizo hi ci. Halleluiah. Amau thau tawh va lawn hi lo mate, va kap hi peuhmah lo. Pasian a phatna sung vuah Topa in ah tua mual tungah, tua mual ah a pangsim ding koih in ah, a galte khempeuh zo ngiat uh hi. Tua pen phatna hanga gualzawhna hi ngiat hi. Halleluiah. Tuni nang zong Pasian na phat ciangin ah, na lamet lo a lamdang lungnopna khat na tungah hong tung ding hi ve. Inn khawngah zong i lunggim laitak khawngah zong Pasian phatna la khawng hong ding e maw. In i pai laitak khawngah zong phatna la khat a kisa khat i za le hang zong tua i van gik khempeuh hong tolhkhia mate. Van gik i cih pen a tuamtuam om in ah, mual i cih zong a tuamtuam om in ah, gal i cih zong a tuamtuam om. Tua i sungah a hoih lo mate, a hoih lote khempeuh tua phatna hanga cimkhia. Tunin a galte Topan zawhsak khin. Tua ahih manin hih phatna sungah Jehoshaphat i phatnate kha hangin ah, a galte zo in ah, galte zo in gualzo in ah, amaute lungdam taka ciah lele na hi ve. Tua ciah tak uh ciang bang om hiam cih leh a galkapte kileh in ah, tua mun khat panin ah ci a lehdak uh leh, tua lai-ah pen misi tam cih taka tam maw, misi tam cih taka tam mu hi ci. Tua misite a muh tak uh ciang bang ci hiam cih leh, va pai in ah, a va pai uh tak cianga tuate tungah pen kham le ngun a manpha tampi tak om hi ci. Tua pen ni thum bang a kaihkhop uh zong zo nai lo hi ci zen ahi ve. Gualzawhna bek zong hi loin Pasian hauhna tawh amau a tuam hi pah ziau ahi ve. Halleluiah. Tuni na phatna sungah gualzawhna bek zong hi lo, hauhna tawh mate, tawldamna tawh, hoihna tawh kidim hi pah. Tua khit ciang bang nei lailai uh hiam cih leh, tua bangin ah, amau lala uh in ah, huahnate lala maw, a vante kham le ngunte puakkhop tek la uh, ni thum bang khawm zo nai tuan lo. Tua teng tawh ciah in bang ci hiam cih leh, a ni li ni ciangin ah ci, Baracha a cih kuamah amaute hong kikhawm uh a ci. Tua lai-ah amaute in Topa phat uh hi ci. Halleluiah. A gal sim ding uh a bang hi hiam cih leh, phatna tawh a sim uh ahi ve maw. A zawh khit ciang uh a bang ci, lungdam ko mate, phatna mah tawh lungdamna ko uh. Baracha cih pen a khiatna bang hiam cih leh Hebru pau hi in ah blessing a cihna hi ci. Tua Pasian in galte gualzosak in ah, amau mitmuh thupha tampi tak ngah uh ahih cianga lungdamna ko in, a nuai lamah bang ci hiam cih leh, bang ci phat uh hiam cih leh, khausai tumging, harp le pengkulte tawh Jerusalem Topa biakinn ah pai uh hi ci. Halleluiah. Tuni-in haksatnate tungah Topan gualzawhna hong piak ciang bang ci, amah mangngilh lo ding mate, lungdamna ko khial lo ding, ama tungah phatna pia ziahziah ding. Tua hileh tua i thuphate pen kip tawntung ding hi. Tua bangin ah Pasian mai a zonna uh hangin ah, Pasian in maipha pia mate, maipha pia, a galte tungah gualzawhna pia hi. Tuni-in nang le kei zong amah i phatphatna hangin ah, mite phatna tawh mite teci pangpang ta leh mate, en tua banga phat a i sin kei leh ei tungah tua thupha pen hong tun lam kithei tuan lo ding, mi gen i zakzak bek na hi ding ahih manin ah, tuni-in i nuntakna sungah tua bangin ah Pasian a phat le a pahtawi a gualzawhna a lala dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Khaninte khawng zong taikhia hi maw? Kumpi David in ah, Saul tungah khanin a lut laitakin ah bang ci, tua Pasian tumging tamngaite tuma Pasian a phat ciangin bang ci, a lungsim sunga ngaihsutna hoih lo khempeuh mate, tolhkhia ziahziah, tolhkhia ziahziah in ah, a lamdang in ah Pasian ompihna ngah in ah, a natnate panin ah noptuamna ngah hi, damna ngah hi. Tua ahih manin hih Judah mite in a galzawhna uh a lian penpen in ah Pasian phatna hi. Tua ahih manin ei zong nisim in ah, eite i dote pen ci le sa hi lo mate, Pasian galhiam tawh mapanga ei a pen muh theih hua lai galkap in hong pang hi peuhmah lo. Muh theih loh huih laka nasemte eite a dingin ah thu um mite din i gal ahih manin ah phatna tawh galdo ding hi hang. Tua hileh Topan gualzawhna hong pia ding hi. A nihna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, tua Dena i Lai Siangtho simna, Khangtang Thu a lian 2na neu 20na i a nuai nung pen ah ka gen nop khat om lai in ah, Topa, 29na, Topa, tua ciangin Topa in Israel galte a dosakna thu lamdang kumpi gam khempeuh in a zak uh ciangin amaute in Pasian a kihta uh hi ci. Halleluiah. Tuni in ah Jehoshaphat in ah Pasian muang in ah phatna tawh gal a do tak uh ciangin ah gal zo in ah tua le, gamdang kumpite in ah bangci hiam cih leh hih bang dan a gal a zawh uh lamdang mah si e maw ci in ah lamdang sa lua in ah, tua tungtawn panin ah Pasian a kihta uh hi ci. Tua panin ah a khuavak a tangsak hi mawk ahi ve. Jehoshaphat in ah, Pasian khuavak a tangsak, gamdang kumpi Pasian um lote tungah a khuavak tangsak hi. Tuni in, Pasian i phatna hangin ah, i galte i zawhna hangin ah, Pasian phat a i galte zo in ah, i lungdam i lungnuam kei, ei la bangmah mi nong en leh lah, hih banga muh theih ding om tuan lo. Ahi hangah lungnuam hiuhiau a i omna pen, a gal i zawhna pen mite nong muh ciang, aw, hih pen a ompih khat om hi ve aw, hih pen Pasian a cih khat in ompih hi ve aw cih hong mu dingin ah Pasian hoihna i tung pan kilang ding hi. Tua manin ah mite in, aw, Pasian a cih pen om taktak hi maw cih ei tung pan hong mu ding a, Pasian muh lawh ding uh hi cih gen nuam hang. A nihna bang gen nuam ka hiam cih leh thungetna tawh Pasian mai zong ding, zon ding teel ni ci. Thungetna i cih pen, vangliatna, Pasian vangliatna i muh nading, supernatural power mate, tuate i muh nading hi ngiat hi ve. Thu i nget ciangin bang ci, Pasian tawh i kihona hi in ah, aman bang hong gen nuam cih pen a aw nem i zakna hi ve. 2009 bei kuan in ah, Topa, nang a dingin bang sem thei ding ka hiam ci-in kei zong Kawlpi ah tongphih la thu ngenin ki-ap in ah. Tua leh ka thunget laitak a ka lungsim sungah hong suak khat pen bang hiam cih leh, sawma nih piak ding cih khat hong suak dih e maw. Sawma nih piak ding cih khat hong suak, aw, hi maw Topa ci-in ah. Tua leh kei zong ka lawmpa kiangah thu ka nget leh Topa, tun kum hong thak ding a bang sem ding ka hiam ka cih leh, sawma nih piak ding Topa in hong hilh kei vaw ka cih leh, aw, thupi ngel ve ci-in ah. Tua pan a sawma nih pia hi lian e. Cih ciang thungetna i cih pen Pasian in hong hopih hi. Piakna pen a kisial nuam hi peuhmah keng, ka gen nopna maw, Topa hopihna kiza hi cih gen nuam ing. I lungkhamna mahmahna laitakin Topa kiangah va pai in ah thu ngen lehang, tua i lungkhamna i a phi ding pen Topa in pia loin hong mawk nusiat lo hi cih a vangliatna hong musak hi cih tuni in a gen nuam hi zaw hi hang. Hih Lai Siangtho sungah, Kumpite Nihna a lian 6 a neu 17na en leng kua thu om hiam cih leh, Elisa, kamsang Elisa thu na na om ahi ve. Tua pen, amah zong, kamsang Elisa zong galhau hi zel ahi ve. Gal a do ding Syria galkapte mate, a inn kima sakol tawh, sakol leng tawh, a kuankuan a ci va kuan a thuapthuap a ci mai ni. Tua, va um cih kei dan ahi ve. A va um cih kei ciangah zingsang a thawh ciangah a nasempa Gehazi in ah, a pu kiangah, aw, i inn kimah sakol leng, sakolte tawh, leng tawh, a thuapthuap hong ki-um cih hi, mi tam lua mahmah hi, bang cih ding hiam ci-in a lungkham lua man zong. Tua ciangah, a nasempa kiangah hong pai dih in ci, tua naupang nopa thupha pia. Thu a ngetsak leh a kha mit kihong lian. In ah, tua galkapte sanga a ompih vantung mite tamzaw ahihna musak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, tua bang a muh tak ciangin ah, tua a nasempa zong lau nawn vet lo hi ci. Tua lau nawn vet lo in ah amah zong lungdam hi ci. Tua bangin ah Pasian ompihna, a vangliatna nakpi takin ah musak in ah, a galdo dingte a pai tak ciangin bang ci, Elisa in thu ngen in ah, Topa aw, a mit uh khua na musak ken ci. Hi ngiat ahi ve. Khua mu lo in ah tua leh a galte amau pai, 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 hi mai, mit tawh pia maw. Pai, pai un ah, Tua khit ciang bang ci, hehpihna tawh a kidim dan bang om lai hiam cih leh, Samaria tunu cianga Topa aw a mit uh na honsak ta in ci. Halleluiah. Tuni in ah thungetna in vanglian in mate na lianpi a sepzawhna, a galte khutlumah a si ding kim lai Topan suahtakna a piakna pen ama thauvui thautang hi peuhmah lo mate. Tuni in a thungetna vangliatna in amah a suakta tasak hi. Ei zong i nuntakna sungah mate thungetna vangliatna hanga thupha i sanna teci pang ding ci leng tam mahmah inteh. Tua mah bangin tuni in hih pen laibu ah kigelh mawk zong hi lo in ah Pasian nasepna a vangliatna nakpi takin ah kimu hi cih gen nuam hang. Innkuan khawnga mate, Pasian mai zonga thu ngen khawm lingling khawnga i om khawng pen, i galte pen amau le amau, oh, amau le amau mah na kido, na kimukhial uh, amau mahmah na kisia zel maw. Tua danin ei ah gal zozote i ve. In nupa khawng khut kilena thu ngen khawm tenten a i om pen i tate gal ding pen a dosak den, i tate pen a gualzo na na hi ngiat maw. Nunga Sia Kham Khual in ah a thugenna khat ka zak. Hih a tom nono a a kikoihte ka hih thaisuk le mukha in ah ka thangah mahmahna khat bang om hiam cih leh, i Lamka lamte ci, USA ah sang tan 11 kah ding a hong pai ci. Tua sang kahna ei mi om vet lo. In Pasian thu um zong om lo ci. In a siate zong Pasian thu um lo. In tua lai-ah kah hi ci. Tua le kum 5 bang kah kei in ah Lamka ciah kik cianga min lamdang sa lua ci. Nu e, nang la Pasian thu na om lai-a bang ci na hia ci le, ka laisai khat veivei i professor te khawng thu a gen cianga Pasian khawng i up nawn loh tha khawng suak kei. Bang hanga hih banga Pasian um ka hiam cih leh khat vei ci. Ka nu le ka pate in ah i a khan uah khut kilehna thu ngen tinten tua pen va mukha hing ci. Kong pen amau khak bit kha lo in ah ka mu in ah tua pana tua hih thungetna vangliatna omna khat pen ka khansa ngiat ci. Ka khansa ngiat in tua panin ah, hih thu um lote a pen zui kei ni ngei cih lungsim khensatna ka nei in, tua pan Pasian a um suak hing cih gen hi ci. Tunin tua mah bangin ei zong, nu le pa tenah, ei khawng kikhawm khawng pai nuam lo, thungen khawng pai nuam lo, ai kei leh Pasian mai khawng zong nuam lo. Aw, i tate no thahat lai hi ve uh cin, no va pai ve vua, no thu va ngen ve vua, no Pasian mai va zong vo, an va tang vo. Ni khat ni nih ahi zongin, kal khat ahi zong, ni 40 ahi zongin, ci ahi zongin, amaute khawng i mawk sawlsawl sangin ah, eimah in i sep ciangin ei sepna hong mu a mete, Pasian vangliatna tua tungtawn panin amaute tungah tung ngiat hi cih gen nuam hang. Siamah Deih Cing tapa Samuel bang, tun tan 11 maw bang maw hi tan, sangkah lai-ah ni 40 an tang hi zen ahi ve. Na siat dan maw, amah pen mission nasem nuam hi lai ve. Pasian nasem ding hi na, tua banga Pasian adinga lungsim khensat a mete, Pasian mai zong ngeungeu hi zen ahi ve. Nak thupit zia. Tua hi na, hih Pasian maizonna i cih pen nak thupi lua, thungetna tawh Pasian maizonna i cih pen vanglian mahmah. Tua le a genna sungah ka thangah, naupangte khawng thungen ni i cih ciangah amau a sawtpi ding khawng sakha pahpah un khat veivei ut lo thei uh e maw. Tua bang hi lo. A sawtpi lua cih zong a kul hi tuan lo. Lungsim khempeuh pia leng mal khat mal nih i lawh zong tua thungen hi pah hi. Topa nong sang ngiat hi. Tua Sia Kham Khual a genna sungah, ama kiangah bel ka na gen sawn dia bel ken phalna bel ngen tuan lo maw, USA dana ka zak khak ahih ciangah, aw, la in zong sasan sa kikkik in cia, hih thu kigen teng gen kikkik le hoih lel lo ding maw cih ka ngaihsutna tawh ka gen hi maw. Tua pen company, England dan hi a gen dan maw. Anglican biakinn ah ci. James, Jim a cih khat om hi ci, company sem in ah. A tua sepna gei vua biakinn kinai lua khat om ci. Tua sun an nek hun khawl hun khat om zel ci leng maw. Tua biakinn va lut in ah, i pulpit ah va pai in ah, khut lam in ah, kei Jim hing, Jesu aw, na kiangah hong pai ing ci in ah. Tua thu va ngen den hi ci. Tua le tua a biada pa in ah, Anglican biakinn a biada pa in, hi ho a bang guta nuam ai tam maw, bang hih nuam ai tam maw ci. En simsim hi ci. Tua le a et le a muk phunphun in ah, aw, Jesu, kei zem hi ngei, na kiang ang pai ngei, a cih za hi ci. Aw, tua cia thu ngen ahih lam thei in ah, tua bang a, a man, a upmawhna teng ahi lo, a lehlam maw, ama upmawhna pen a lehlam ahih lam phawk hi ci. Tua dan a, nisim a nai khat ta tua dan a va pai in va gen den ci. Jesu aw, kei tua hi ngei, kei zim hi ngei, nang it hi ngei, nang ngai ngei ci-in ama kiang va pai det pen. Hun khat ciang a, a company uh pen, bang a le tuahsiatna khat om ci. Tua le a lawmte khempeuh zato tung in ah, zato a tun uh tak ciang a, mi teng pen zato tung ahih ciang a, gamlum ngeingai, gamlum ziazua in ah, a siavuan siamahte in zong lamdang sa lua ci. Tua le amah zong zato tung hi ci, tua zim a cih pen zong zato tung in ah. Tua amah tun khit a kipan mi pen gamdai khipkhep hi ci. Tua le lamdang sa lua, siavuante in zong lamdang sa lua, siavuan pan, a bang ci dan, nang nong tun khit a kipan mi gamdai kei, bang thu hiam ci. Tua le aman, hong gen leng zong um kei ni teh ci ci. Bang hang hiam ci le siavuan pa zong amah Pasian um lo ei ci a maw. Um kei ni teh ci. Tua le gen in ah, kei nidang a ci, ka nasep lai a, biakinn ah, nai khat ta a, Jesu kiangah va pai in, kei zim hing Jesu aw ci-in, va gen, tua va gen den ahih ciang a, tua nai khat hun a, tua zim pen, biakinn ah pai nawn lo, Jesu kiangah va pai nawn lo ahih ciang a, Jesu pen ama kiangah va pai ci. Halleluiah. Kei kiangah hong pai in hi, ka lupna khuam gei-ah maw. Aw, kei Jesu hing ci maw, ci-in hong pai den hi ci ci. Tua ahih tak ciang a, mite pen, gamdai di ve vua, koi di, pau nawn kei vo ci a, khoh khoh kul nawn lo in ah. Mite in Pasian ompihna, Pasian i biteina tua pan ngah ahih ciang a, mi khempeuh pen gamdai zo hi ci zen hi, halleluiah. Tuni-in thunget i cih pen a tom a sau ding, naupangte zong lunghimawh ding peuhmah lo. Na lungsim khempeuh pia a, aw, kei, gentehna, tua hi ngei, a gentehna mah, kei Mangpi hi ngei, Jesu aw hong it hi ngei, nangmah ngai ngei. Tua lungsim khempeuh in ah le Topa nong sang na hi lel hi. Tua ahih manin ah thungetna i cih pen vanglianna, na lianpi a sepna kilang hi. Nungin hih lai-ah, Sani ni, Ninga ni thunget in zong na gen ing ah, hun khat lai-in ci hi England lamah, missionary nasem khat, va ciah in ah, a va ciah ciang a, aman tua missionary te hun pia ding cih hun khat om in, tua lai-a hun thu gen hi ci. A thu gen ding kiging sitset khin, vuk la kia, huih la nung, guah zul lai ci. Nuvei ka lamet tawh, kibang kei sin ci a, tuni tak kikhawm ding mi hong pai kei inteh maw ci. Tua hi leh zong bang bai zongin ci kikhawm pai in ah, a mi pen a pai a et ciang a, uham vive, uham vive hi in ah, ama gen nop bang hiam cih leh, khangnote aw, Pasian a dingin, na kipiakhia nuam uh hiam ci a challenge ding a pai e maw. Tua leh lamdang mah sia aw ci in ah, uham vive leh naupang khat om hi ci. Aman zong, ahi Pasian in message piaksa hi ven, gen lel ning e ci in. A gen leh, tua piano huh a naupang khat a om ci ve aw, khangno khat a om pen. Tua in ah, tua ka sermon ciang a, aw, kei kipia ning ei ci-in hong ki-apkhia hi ci. Tua a min pen bang hiam cih leh David Livingstone hi in ah, amah pen Africa gam a Pasian nasem maw. Pasian nasem ding a kipia in ah, tua pa in ah ci, a na va sem hi ta, Africa a. Pasian kammal va pulak, tua a sepna khua a hausapa kiangah Pasian thu gen nuam, tua laitak a bang om hiam cih leh, a tua hausapan pen amah hua maw, hua tua inn sunga omte pen a sawt lo a hawlkhia ding, nawhkhia ding cih thu, tua ni tua kha in ah cih, a thu pulak hi ci. A pulak tak ciang a man zong, min taden puh kei e. Tua bang ahih leh ci-in ah, vakkhia ngam lo. Ama ngaihsutna tawh kilamdang peuhmah. Aman hausapa kiang va pai din gupkhiatna thu va gen di, Pasian itna thu va gen di a ngaihsut pen lawmpa in amah na hawlkhiak sawm hi ta ih cianga, tua le amah zong pusuak khia vet lo. Pusuak khia vet lo na inn sunga kikhakcip kong, kong kikhakcip in om hi ci. Tua le tua hun hong bei ta, hong bei ta in khualak khawng kivak khia thei ta inah. A sawt lo a, tua hausapa inah, ama inah gupkhiatna thu gen ding deih ci, kikhop ding deih ci. Tua le lamdang sa lua ama zong, a kihoho uh leh, tua ni tua kha inah, na innah hong pai ding inah, nang hong hawlkhia ding na ci uh a, la nong pai mahmah kei uh a cih leh, ko hong pai ci. Ko hong pai inah, na inn mai-ah ka laisai, na inn kimvelah a din sang lua ci, mi 39 om hi ci. Tua mi 39 a ding kei cia ko lau lua inah, kilak ngam nawn loin ka ciah kik uh hi ci. Tua le tua pen, hih missionary a sawlkhiate England gama tenah tua ni pen bang ni hiam cin a dot tak cianga, tua ni a pen i missionary sawlpa, David Livingstone a dingin tuni thungen ni a cih ni uh tawh na kituak inah, tua lai-a thungen pen mimal mattana man nei sitset maw? Mimal 39 pha hi ci. Halleluiah. Tunin tua zahta amau thungetna hanginah a si ding kim laipa, David Livingstone a minthang mahmah mete, Africa ah Pasian nasepna, Topan sathau a nilh, a lawhcing mahmah pa pen sih nading pana Topan honkhia hi. Tunin nang le kei zong mate, tua zahta a, thungetna vangliana na lianpi sem ahih leh, bang hanga, aw, thunget ding tel zaw lo a, manla hang e, thungen man ken an tuni bel i mitsuak lo ta kei khawl phot ni, ci khawng cici nawn lo ding mate. Tua khawng cici nawn lo ding, hih zahta a vanglian, thungetna in vanglian na lianpi sem zo ci, ci khit nungsang, i thei khit nungsang, i tel khit nungsang, nakpi taka thasana Topa mai zonga, ama mai-ah i ki-ap dinga, i kizat ding tua thupi mahmah hi cih gen nuam hang. Ei i va zinkhia zong hi tuan lo, i omna munah i sep theih khat mate. Thasan ngiat ding hi hang. Tunung bang zong thu ngen inah i pawlpi bup inah, ni sagih bang ngen kei mate. Topa nong ompihna kilamdang kei banga hong ompihna khansa kei e maw. Thu ngen thu zingsang bang thu ka nget le Topa ompihna khat khansa in ka sunga nopna daih cih taka daihna khat hong suak ngiat e maw. Tua hi ciangah thungetna pen vanglian lua mahmah hi cih, hong gen phapha nuam hing. Pasian thu i cih pen, ei mahmah in i sin cianga, ku tuih le tuih, miatsi tuih i cih dana maw. Ei mahmah in i sin cianga vangliatna i tungah hong tung pan hi. Tua ahih maninah, tuni inah thungetna vanglian lua mahmah. Nang thungetna hanga hua lai-a cimawh ding khat suakta. Nang thungetna hanga hua lai-a Jesu Gumpa Lawnpa sang lo a lunggim mi khat in lungnopna na ngah cih mawk pen Topa nang tunin tua ding ang zang nuam ahih manin, mi hampha, mi hampha pa, mi hampha nu na hih lam tunin Kha Siangtho a thakin telsak ngiat ta hen. Tua ahih maninah, thunget ding khawng pen, cimtak het lo ding mate. Pasian maizon ding, amah tawh kiho ding khawng pen cimtak het lo ding. Tunin bang thuthak Topan kei tung ang gen tam maw ci a, ngaklah taka mate. Ngaklah taka, thu i nget ding khat veivei cianga, zingsang thawh ding khawng, thunget ding khawng, tuni degree tawm a ka laisai, cih khawng mate om thei e maw. Hih khempeuh pen Pasian vangliatna a thupitna in hong zo zo ngiat ta hen. Tun bang i kho nong nuam kei kha nih khang tun le mate. Khua khawng hong lum pian ta nong i nei bang, bangmah hi tha zong kizang nawn lo maw. Nung sung bel kum thak a kipan, hi mahmah lo a vota vota hong om to kei inah. Tun i vukte khawng zong hong dai kei ta in tun bel paulap ding zong hong bei toto e maw, Pasian zong a hoih dan. Halleluiah. Zingsang zong uh thunun a thawh theih hi ta hi ve tun bel. Vot luai cia puan, zan puan lum sunga kizialzial kul nawn lo maw. Cih bang hi na, thunget i cih bel a hun ciang tan om lo, zan kim laitak, gamdaih laitak a ngen zong om mate. Zingsang tho a mi gamdaih laitaka a ngen zong om. Sun kim laitaka a ngen zong om mate. Hun sima, hun sima kingen thei. Tua nang i thungetna hangin tunin mi tampi takin suahtakna a na ngah ziahziah ahihnate i lungdam mahmah a, Topa tungah lungdam i kohkoh a, amah tawh i kihoho ding tua thupi mahmah hi cih gen nuam hang. Tua hinah, Topa ompihna pen, a lamdanna pen, tuninah Pasian mai khawng i zon cianginah, aw, tuate khawng biakinn paipai bangmah lah kilamdanna amau tung pan muhpih lian kei siang ei ci hang, en i muhpih lo hang sungtawngah na na cian den hi. Halleluiah. Ei muhpih, a pualam a i muhpih, ei ngaihsutna bel pualam a kilang hauhna, sum le pai hauhna khawng zong hi thei den zaw maw? Ahi hang Pasian thu sunga hauhna, ama sunga na om khinkhian, tua in a haksatna teng a zozosak zong na na hi thei maw? A thumna ah piakkhiatna tawh Pasian mai zong ni cih. Piakkhiatna i cih, giving and offering is a way to show gratitude, respect. Pasian i zahtakna mate, i lungsim i piakna hi ci mawk a ve piakkhiatna pen. In piakkhiatna pen khaici tuhna hi mai ahi ve. In pia in hong dim ding hi ci kei mate. En i piak cianga Topan Pasian bel hoih cihtak a hoih ka sak hi, Lai Siangtho ka sim ciang maw ka phawk thak pen. Ama met nading peuhmah gen hi vet lo. Pia in hong dim ding hi mawk ahi ve. En hih lai-a khat pia in aman a zah tampi taka hong dim mate. A lehza in ci mate, Sia Pum Khua Thang la phuah. A lehza in a pungsak ta ci. Tua ahih man Pasian pen ei a dingah hoih sa ngaungau lua e. I piakkhiat tun, citpiakna bang en, kalsima, Sani nitak citpiakna nei, Nipi ni citpiakna nei. A gentehna, tua i piakkhiatte pen Topa nong na ciamteh inah, na na ciamteh in, aman a zah tampi taka hong thuk dih lai. Pek khat khawng i piak pen, kha khat a bangzah tung dih mate. Tua pen Topa na zah tampi taka hong thuk ding ci lai. Mate lian 6 a neu 20na, gutate khawng in a guk theih lohna, ngette in mate, a suksiat theih lohna. Vantungah note adingin na khol un ci zen ahi ve. Hih i citpiakna pen maw, Pasian in note ading na khol un ci, ei adingah piakhiakhia na hi zaw ahi ve. Eite adingah piakhia na hi zaw inah, tuate pen i tel ciang i piakna i thang nuam zaw hi lai ve. Pasian in piak dih a hong ngen, ama neih suak dih peuhmah lo. Hong pungsak nuam lua, hong hausak nuam hi mai ahi. Leitungah ci thei a nuam i sak ding a deih hi mai ahi. Tua inah, hih banga i piakkhiat cianginah ama lungtang lawng lungdamna zong hi. Eite adingin hauh nading hong vaihawmsakna zong hi. Sawma khat piakna khawng zong e maw? Sawma khat piakna khawng bang zong Malakhi sungah bang ci. Sawma khat a kimin hong paipih un ci ngiat e ve biakinn ah maw. Hong paipih un ci. Pawlkhat ten bel, Pasian in Lai Siangtho thakah, thuciam thakah, tua zah cih gen lo hi. A veka piak dih ci. A vekin kha simin Pasian pia lecin bang tawh na bill pia ding a mate. Bang tawh i mawtaw bill pia dih a en bang ne dih. Ngaihsun dih. Sawma khat, i ngah sung pan sawma khat cih kiukiau pen aw hehpihna hi mawk ahi ve. Tua hinah, tua banga i piakna zong pen a thupha hong piak nopna ahih dan. Van kongkhakte hongin mate, na hoih tampi kong piakna na mu ding uh ci hi. Halleluiah. Tunin tua en tawm i piak pen aman a zah tampi tak hong pia. I lote ah kauphete na nek loh na dia cih pen, cinat lunatna in mate, i sumte a nek loh na dia cihna hi. Tua ahih manin hih piakkhiatna khawng pen kisik ding peuhmah hi lo. Ei a dinga piapia ni khat ni cianga, ei pen bah hih leitungah om tawntung ding hi lo inah, ama kiang i pai ni tak cianga i kham lukhu ding na hi zen ahi ve. Tua hun cianga i lungdam zia ding dan mate. Tu laitaka haksa i sak hangin tua hun tak ciang i lungdam zia ding dan. Tunin ei hauh nading khaici tuhtuh dan pen bang hiam cih leh, kum tamte Pasian in i nu i pa thupha hong piaksakte le ahi zongin ah, a meigongte khawng i pawlpi in pension a pia hi mawk hi ve. Tua pen hauh nading khaici tuhtuh hi ve. Khansau nading zong khaici tuhtuh hi mawk hi ve. A sawt lo a eite pen bel, leitungah zong a hau ding, Pasian thu sungah zong hau ding, leitung mitmuh ah zong mate a nei ding, a ci thei ding a, khaicite a tuhtuh hi ta hi hang. I piak ciangah bangci piak ding ci hiam cih leh, piaknopna lungsim tawh pia ding, lawpna tawh pia ding. Ci ngiat lai ve, mawk piak ding pen deih vet lo maw. Lawpna tak tawh pia ding. Tua hi in ah, nunga, Sia Lalno in cik lai ahi tam maw thei keng, Full Gospel ah thugenna khat, dena dana a tomno a kikhah pak khat mu kha in ah, tua bang om hiam cih leh, hauhna le lawhcinna cih thulu tawh thugen in ah, hauhna i cih pen a neu cik pen Pasian i piak ciang tampi hong phasak in ah, Pasian tungah i piakpiak pen hauh nading khaici a tuhtuh hi hang. Hauh nading a lampi a hong hong hi hang ci in ah na na gen hi. Tua hi in ah hih USA bangah ci, ni khatin nai khat tha pen khol lecin, nang pen a sawt lo a hau ding hi teh ci. Mangkangte gamah ei om in ah, Mangkangte sangah sum zong i khol zawk ding, i neih zawk ding pen, Topan hong deih hi ci na na gen ahi ve. Tua pen ken tha ngah peuhmah ka hi ve. Tun en biakinn i pai cianga gentehna, pek 10 i khiat leh nisima pek 10 a kholkhol na na hi ta maw, Pasian banah, vantung banah a kholkhol hi ve. Ei pen zan lam ciang i manawh ding lungdam phiuphiau a, a manawhnawh ding zen hi ve. Tua hi in ah, ama gen bel thu tampi tak om in ah, cihtakna khawng a gen maw, a neu cik a, sum khol tiuteu in ah, a tawpna a, mihaupi suak ci tua amau khua omte khat. Ei gam lam mi pen kipai pha luai ca Aizawl ah. Tua pen amau la ban hong thei lo in ah, no pen na hi ci uh le hoih lo ding hi, ken, no min tawh ban hong honsak ning in ah, nipi sim in ah, tua i na khol ding uh mate, gentehna 10,000 bang a ngah hi leh bangzah khol ding cih. Tua pen laibupi khat le a min uh koih ngiat ci. Tua pen kikhop ma a, pia lo ding, sum ki-ap lo ding. Kikhop tua khit ciang ki-ap ding ka ci ci ve. Kikhop ma a, kikhop kipan mai le lawmte sum ap ziau ding na ciah kha leh, Pasian kiang pan ang pai a kammal thuphate, amah phatnate sang kha lo ding ci, tua deihsak lo in ah. Tua dan a ka hihsak leh mi khat bang ci. A ci la, Kawlgam lam nek theih tua la phet tua a tuamtuamte pen, a lu tawh pua ci ve aw, tua, Aizawl khawng a seng pua cih bang zong om vet lo ci. Tua lu tawh pua in mi sai a va pia kawikawi e. Tua dan hi in. Tua ka kholsak tak ciang a, ka laisai tampi hong pha in amah zong, motorcycle lei in. Tua pan a, tua sai a khat khit khat, Kawl pan a a yen a va la, aman a tawmno a ngah ta i cia maw. Ciang a, motorcycle tawh pia in ah, hauh cih tak ang hau a, tua bang ang hau khia to hi ci. Tua ahih manin ah ci, no hih USA omte zong, nai nih tha zong ci ngam khang, nai khat tha pen sep den un, tua hi leh, hau ding hi uh teh ci a gen ka zak pen thupi sa mahmah in ah note kiang ang hawm sawn hing. Tua hi in ah Sia Mung Tawng in bang gen beh lai hiam cih leh, 1977 kum a kipan 12 maw, ka piak uh kum 40 bang pha khin ta in ah. Tua kipan, a tua ma khawng a zong i kigeu ta uh e, kihaksa e maw, sang kah lai khawng, sang sap ding khawng zong haksa hi ta leh. Tua khit a kipan pen kum 40 bang hi ta in ah, Pasian a ding a 12 pia in ah, tun tanu tapate zong Topan amau le amau ciat a nungta ding a geu tau nawn lo ah mate, Topan hong koih hi ci in ah teci a pan behna za hing. Tua ahih manin ah piakkhiatna i cih pen, Pasian in a kammal sungah hong lah mah bangin i piak ciangin khaici a tuhtuh a tate hi hang a, hauh nading lampi a hong hong hi hang. Sawma, an pal bang mate, Paunak a lian 3 a neu 9, 10na bang na ci hiam cih leh, na neihsa le na an palte tawh Topa zahtak in. Tua hileh nan salte an tawh kidim ding hi ci, halleluiah. Lenggah zu zong a bel dimletin na nei ding hi ci, halleluiah. Tu laitaka ei a pen dimlet nai lo hi cianga om cipcip e maw. A bel dimletin nong om zen le mate i khuapi tuipi khempeuh i nau khempeuh zong huh nuam ding e maw. Tua hina, hi sawm, an palpiakna bel, tua zah pia in ci om lo e maw. Sawma khat cianga sawma khat ci. Sawma nih a pia nuam ten pia mate. Sawma nih a pia nuam ten pia, an pal cianga tua zah cih lian om lo. Pawlkhat ten khat sum bup, kum thaka khat sum bup a pia zong om mate. Tua ciang, a ngah zah laka 100 a pia zong om, 50 a pia zong om, tuate bel ei kizawh dan hi lel. Tua an palte i piak cianga pen thupha luanpi a luang ding a Topa na koih hi pan ahi ve. Thupha a nak ding, a zawi ding i tot kul ahi ve. Ko zong hih banga, an pal ka piak uh pen tua tawh kum thumna hi na, a masa lama bel, kha khat kha sum ta a bupa pia. In tu tunga, piak dan pen ka lungsim sunga hong suak lua e. Thu ka nget leh, hih pen an pal ne pen ka ngaihsut ciang siampite hi pia aw cina. Kawla, pawlpite tungah mate, sia seppihte tungah pia cih dan. Tua hina, tua pen bangci dia, thu khawng mah i nget a Topa mah i dot ciang Topan i zat dan ding zong hilh e maw, i sum khawng zong. Tua hi kei leh, ahi lo pipi khawng ama lungkim lohna khawng zong kizang thei hi. Tua hina, tua banga i piak tak ciangin ah, an pal khawng a piak tak ciangin, i piak tak ciangin ah, Topan bang ci, note i hauh nading mate, na hauh mahmah nading uh, bel dimlet a na neih nading uh hi ci. Pawlkhat ten, na piakkhiatna khawng, hih Pasian in piakkhiatna khawng, an pal khawng kal kei a ci zong om kha ding mate. Ni ta leh, a hau nuam ten khaici a tuhtuh hi lele. A kammal sunga koih ahih ciang maw. Hih a kammalte pen van le lei a mang zong a mang lo ngiat ding ahih cianga. A umte mi hampha na hi ziau. Tua ahih manin hih piakkhiatnate ah zong, Pasian mai zonga a kisin a, Topa piak ding mah hi ei ci a, teel a i nuntakpih ding thupi hi. Sia Thawng No lai atna sung khatah bang om hiam cih leh, thupha in nak nei hi ci. Tua a nak pen i mangngilh khak cianga, bangmah lem thei lo hi ci. Tun nang zong ci, nang zong mi khat huhhuh dingin ah, tua na huh ten hong, bangci dia hong phawk vet lo ding, hong thudon vet kei leh, a kik ciang na huh nuam diam ci. Lai-at ahi ve. Tua pen nak hih lua, ei zong, ei nuntakna hu hong pia Pasian, ei hong piangsak Pasian, sum le pai hong pia Pasian, nek le dawn hong pia Pasian, USA gam nuam hong tungsak Pasian. Tua ahih ciangah Pasian i phawk khak loh ciangah a nak i phawk khak loh a, ama tungah lungdam i koh khak loh ciang i thuphate kitat zel e maw. Kitat zel ahih manin ah a kizom paisuak dingin ah, bangci pai ding hiam cih leh, Sente in paunak na nei uh hi ci. Gun ah tui na dawn ciang a nak phawk in ci. Halleluiah. A ciangin ah Mizote in ci. Khual a zin uh ciangin ah, sun siah, sun an pua uh maw. In tua pen inn lam khawng ah nahtangte khawng tawh kitun khiuhkheuh maw. Tua pen lampi pai pai in ah gilkial ta e cih ciangah sun kim ciangah an ne. An ne in ah tua a nek khit uh ciangah a khamval a cian teng, khawm seuhseuh kik in ah, tua tun kik in ah suangnuai ah hoih taka koih sitset hi ci. Tua pen, tua dana koih lo a mate, i hih cianga i hong pepa zahtak lohna in ah amau a tuat ahi ve. Tua pen hi ka sak luat dan, tu laitak ei zong i nuntakna sun an bel pua maw, a pua tawh pua lo tawh om ci ni maw. In, hih khawng a moh khawng ahi zongin i nek ciangin ahi zongin, i tate ahi zongin tungah kigen thei lua e maw. A moh vitsa in hong, gentehna chuchen khawng vitsa in hong in ah, tua, Pasian piak hi cih lungdam din, hoih takah a hawng khawng e, cia pai in lawn in suigawp cih khawng a koih lo ding e. Zahtak taka mate, ninbung a koih khian ding cih khawng zong zahtakna kilak thei maw. In, ei mi ahih leh sun an i puak cia bang ci hiam cih leh, a sun an nene in ah, i khamval i meh khawng lim pha kei leh an khawng val vetvat in ah, tua pen, a tunna tawh a veka suigawp hi hang ci. Suigawp in kithehthang gawp maw. Zu le va a ne ding a duh dingten zong nek ngam nawn loh dinga om. Tua hi cianga ei Zomite pen hau thei lo, i thupha nak phawk lo hi cianga hau thei lo hi hang cinah na na gen hi. Tua hinah tuninah ei a dinga i thupha nak kua? Pasian mate, Pasian i phawk naknak ahih leh ama cihte i sepna ahih nak leh tunin ei pen a sawt lo a mihau dingte hi hang. I piak ciang zong bangci piak ding hiam cih leh citna tak tawh pia ding cih Pasian in deih hi. Timote masa sungah na na gen inah, Timote a Lai Siangtho ngiat mah, hih lai-ah nasep hoih tampi, Timote masa lian 9 a neu 18, 19, 17na sungah zong na om suk maw? Nasep hoih tampi a neih theih nadingun na hoih sem uh hen, cing uh henla, piakkhiat nopna lungsim nei in ci. A hong tung ding hunah bulkip muanhuai ahi dingin amaute ading khol uh hen. Tua hileh nuntak tawntungna a lenkipte ahi ding uh hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin i piak ciang zong phun kawmkawm sa a piak ding hi lo mate, cingcin mahmahna tak tawh piak ding na na hi. Tua pen eite adinga a hoihzaw ding, mailam hun adinga a hoihzaw dinga Topan hong gen hi. Tua ahih maninah tuni-in piakkhiatna khawng pawlkhatten a gengente khawng a za thei lo khawng om e maw? Tua hi peuhmah lo, Topa a lungdamna ama maipha eiten i zon theih lenglengna mate, i neih no sunsun pen mate, i piak theihna ahih maninah i lungdam mahmah ding hi zaw hi. Paunak a lian 11, 25 bang ci, a cing mite hau semsem ci mawk ahi ve. A cing mite hau semsem. Topa adinga cing, mi cimawh mi gentheite adinga cing, mi zawngkhalte adinga cing mate. No, hih pen Pasian in cidamna hong pia, thahatna hong pia, tua hanga sem thei a, tua hanga ngah cinah lungdam taka i piakpiakna hanginah Topan eite hauhna tong tuamtuam ding maw? Tuninah Pasian i ompihna pen nakpi takinah a beisa sangin muzaw ding hi hang. Meigong nu zinvakna in te khawng, piakkhiatna te khawng en le hang, bang om hiam cihleh, tua lai-ah tawmno khat a om pen Pasian in kum thum tawntung mite gilkial a mate, a tate uh sa khawng ne zezen a om taleh, amah pen nek ding kitasam lo a, Topan a koih nop mana tua kamsangpa a va pai hi zen ahi ve. Tua tungah a piakkhiat maninah Topan a ompihna nakpi takin a musak in, kum thum tawntung bang an tawh lo mate, gilkial lo a Topan koih thei hi. Tuni-in tawmlua, hi tawmlua e, cihtak kei e, cihtak kei e ci lo ding. A om bangbang mate, i neih bangbang i piakna in Topa lungdamna hi zaw hi. A tam ciang cih ngakngak le hang pung thei ngei lo ding e, a tawm i piakna pan hong pung di pan zaw hi. A tawmno khat pana hong pungsak ding pa kianga piapia le hang hong pung mengmeng dingin tampi piapia ding na hi zaw. Tua inah tunin Pasian mai i zonna inah ama adingin pia ding, a maipha i zon theih i ngah theih nadinginah piakkhiatna tawh mapang ding, sepkhiatna tawh mapang ding, thungetna tawh mapang ding, phatna le pahtawina tawh mapang ding. Kumpi David inah Late nambat 84na ah bang na gen hiam cih leh, ka thangah mahmahna. Mihonpite Topa na biakbuk etlawm mah si e. Topa huang ka lunggulh a ka sihlawh dekdek hi ci zin. Halleluiah. Topa huang lunggulh mate David in, Kumpi David in. Topa huang lunggulh a sihlawh dekdek. Ei zong Topan tua bangah a lunggulh ngiat dingin thupha hong pia ta hen. Lunggulh kei uh teh hi lo. Tua bang ngaungau a mate. Lunggulh cih taka lunggulh ding a gentehna, ninga ni thunget ahi zongin, biakinn a pai ding khawng, ama inn sungah om khawng nuam a sasa dinginah, eiten pen Topan hong koih ngiat ding thupi hi. Aman pen hih ama inn sungah om ding pen teelpi-a teel e maw, David in. Teel cih taka teel. A Lai Siangtho sungah hih lai-ah Late 84-na limtakin a gen. Mihonpite Topa Pasian aw, ka thungetna za-in, Jacob Pasian aw, na bil hong ngat in. Pasian aw, kote kidalna lum hong en inla, na sathau nilhpa maitang hong en in. Na huang sungah ni khat omin, mundangah ni 1000 om sangin hoihzaw hi. Gitlohna puanbukte sungah ka ten sangin, ka Pasian innah kongcing ka sem nuamzaw hi, ci. Halleluiah. Tuni-in Kumpi David in Pasian teel cih taka na teel mate. Ama huang sunga kawlgik banga a om ding nangawn teel kei mate. Mundanga hausa a, nuamsa a, sum le pai deih bangbanga zeka a om sangin ah, hi thilthial a, ci mai ni, ei pau dan le maw, hi thilthial a, keu thilthial a i zongin ah, nangma inn sunga om ding ka teel zaw hi mate. Mundanga ni 1000 om sangin ah, nang kianga mate om pen ka teel zaw hi. Sia Thang Tawng maw, kua le la a phuak mate. Mundanga ni 1000 ka om sangin a ci, nang tawh ni khat om nuam ka sa zaw hi. Nangmah tawh holimlimna nuam ka sa zaw hi. Nangmah hoihna etet mah nuam ka sa zaw hi. Nangmah tawh kikholh mah nuam ka sa zaw hi ci. Dena i Lai Siangtho simna bangci tang lina ah, i Lai Siangtho simna 27 tang lina bang na ci hiam cih leh, Topa kiang panin ka lunggulhte ka zon ding thu khat in, ka nuntak hun sung khempeuh Topa innah ka ten theih nading, Topa hoihna ka muh theih nading, ama biakinnpi sung thu ka dot theih nading ahi hi, ci. Tua ahih manin ah Kumpi David in hih bangin ah, Topa a lunggulhna mate, teel cih taka a na teelna kimu hi. Tuni-in ei zong, leitungah Topa in hong nungtasak lai, i sep i bawl ding zong hong pia, i lungdam, ahi hangin ah Pasian maipha zon hun dingin mate, Pasian mah teel teuteu a, ama maipha ngah a mate. Tua hi leh i nuntaknate tua sangin ah, kha sungah zong palh ding mate, ci le sa zong palh ngiat ding. Tuni-in i nuntakna sungah, Topa maipha zongin ama mai a teelteel den dingin thupha hong pia kim ciat ta hen. A kammal simnate khawng tawh zong a mai zongzong ding. A kammal i sim ciangin bangci, upna i sungah a tuantuan nei ve, upna mate, upna a khan theih nadinga biathi tuan banga a kituan. I thungetna khawng zong tua bangmah, a kammal simna zong tua bangmah, phatna zong tua bangmah, piakkhiatna zong tua bangmah, tua khempeuh tawh Pasian mai zongin, ama maipha ngah ding teelteel lehang mate, ama sungah om ding teelteel lehang, Topa in i nuntakna a kilamdanna nakpi takin ah hong neisak ding hi cih gen nuam ngiat ing. Tuni-in i piakkhiatte, Topa adingah i piakpiakte, aman ei hong pungsak nuam a, hong hausak nuam na hi zawsop ahih manin ah, a nakpi takin Pasian in a tate pen hong ngekbawl lawmlawm sa ing. Hong ngekbawl ngiat hi. Mi hampha ngiatte hi hang. Pasian ta i suah limlim pen mi hamphate hi hang. Hih bang sin beka Topa in om ding hong deih lo in ah, a leitung mahmah a zong, kha nuntakna bek a nuamsa ding deih lo. Leitung mahmah a zong a nuamsa ding mate, mite neih eng lo ding, a lungdam ding, a lungnuam dinga Topa in hong deih zaw lai hi. Tua ahih manin ah Topa in mimal kim tuni takin ah, a kammal hong pulaksakte tung panin ah thupha hong pia ta hen. Ni nga ni khawng ahi zong, Sani ni ahi zongin, Nipi ni ahi zongin, tua i teel mah bangin Topa mah teel tangtangin a biakinn mah tungtungin Topa phatphatin ama inn sungah om ding David bangin teel cih takah a teel a tate hi ngiat ta ni cih kipulak hang. In i vekpi in dingto in ah, dena chairman pa i la teel sa in ah mate, tua khit ciangin a thungetna nei ni. Hello, hello. Jesu a hoih pen Topa ci hi. Thuthunate nong ompih a, aw, pat pan hong tonpih in nuamtang gualzawhpih na hih man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa, tuni in ka nuntakna sung uah, aw, Kumpi David in nang tawh om ding a teel a, nangma inn sunga om ding a teel mah bangin, tuni in ko zong ka nuntakna sung uah na dang tawh tehkak thei loin nangmah a teel den na tate hong hisak den ta in. Amen. Na maipha a zong den na tate hong hisak ta in. Amen. Phatna tawh biakpiakna tawh na maipha zongin, aw, phatna sungah na lamdangte a piannate Topa a thakthakin hong musak lai ta in. Amen. Topa, thungetna tawh nangma maiphate zongin, aw, Topa aw, thungetna in vangliatna na lianpi a sepzawhnate ka nuntakna sung uah a thak a thakin hong experience sak ta in. Amen. Topa, piakkhiatna zong ko ka ngaihsutna uah nang a dingin a pia a bei danin ka ngaihsun uh a, hih peuhmah lo kote a dingin ka cih theih ka nopsak nading uh, ka hauh nading uh, aw, lenggahzute beldim liatah ka neih nading uh, ansalte an tawh kidim nadinga piak ding nong deihsak ahih man lungdamna hong ko ung. Sawma khatte zong Topa, nangman a zah tampi taka van kongkhakte hong a nong piak ding, aw, ka hauh nading uh, ka cih theih ding uh nong deihsakna ahih maninah lungdamna kong ko uh hi. Topa, ka piak uh ciang zong piak dan ni zong nong hilh a, aw, cil tentana pia hi lo a, phaltak le lawptak le pe nuamtaka a pia dinga nong deih ahih man lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in Topa, BZCC pawlpi sungah nangmah hoihte, aw, nangmah hong phat nuam lo kuamah om kei, thungen nuam lo zong kuamah om kei, a piakhia nuam lo zong kuamah om kei. Topa, a thak a thakin, aw, pawlpi mite hi taleh, online a ngaikhate hi taleh, nangma hoihna Topa, leitung mahmah zong mitmuh ah ka muh nadingun Kha Siangtho Pasian kote sungah thakin, aw, telna teng guan la thupha hong pia lai ta in. Topa, lungdam mahmah ung. Nangmah tawh ka om khop uh ciangin nuam a, aw, mun dangah Topa aw, nang om loin ka om uh hanginah cim pahpah, cim pahpah in, nangmah tawh ka om uh ciangin nuamsa ngaungau inah, aw, Topa aw, sathau le guhngek ne kha ka bang uh hi. Topa, ka lung uh a dam hi. Halleluiah, halleluiah. Topa, nangman nong ompih ciang, aw, nasepna zong a haksa pen zong Topa hong thuak zosak na hih man lungdamna kong ko hi. Pawlpi mimal kim Topa, zing ciangin sang kah ding zong om ding a, ka maban ciat uh a zuan ding ka hih man Topa nong tonpih ngiat ta in. Inn ngakte zong Topa nong ngakpih nong ompih ta in. Ka hunte uh Topa mawk beisak loin nang adin a manpha zang den na tate hong hisak ta in. Nong ompihnate hangin ah lungdamna hong ko ung. Aw Topa, nong kithuahpihnate hang lungdamna hong ko ung. I Pa Pasian hong itna thupha, eite ih cihtak hong itin, ama nuntakna hong pia Jesu Khrist hong hotkhiatna thupha ahi zongin, Kha Siangtho lamlahna thupha ahi zongin, tu le tawntungin hong pai mimal kim tungah i Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.